Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára areggúa Ruáingar rosómi hánar baabute saiyúm, zibá óilde súri mas cúana. Eén honó Ruáingar gór notáit fare ziyánot mazé cúana súri mas norañdé. Ruáinga hána. Tóile aiyó saái añára cúana mas keéngorí rañdá foribóu. Cúana mas rañdíbolla ki ki laibóu saái age. Cúrur mazé añára uggúa 150 garámor cúana mas loiyúm. Cúana masóre keñça basíyoré kuçi loiyúm. 150 garám alugula loiyúm, duwá mazíla sáisor fiañs kuçi loiyúm. Ehón añára alugula gínoré fálda gorí loiyúm. Yárfore añára cúana mas gínoré kuñkú gorom faní loi dúi felaiyúm. Ehón añára sálon rañdíbolla toiyari goijjúm. Foóila cúruttu uggúa mazíla decir mazé cúana mas ín loiyúm. Héçe alugula adde fiañs ín diyúm. 2 cámic baiththá moris ar adá cámic hólod diyúm. 1 cámic nun ar 1 cámic gorom mosálla diyúm. Yárfore 3-ottú 4 cámic háibar tel diyoré beggín makí felaiyúm. Ehón adá litar faníre asté asté diyoré miyái felaiyúm. Yárfore adá cámic accumú, ziínoré testing salt bóli hoó, ín diyúm. Tarfore decciwáre sular uore di gúri diyoré mazíla zalor mazé 20 minitóttu 25 minit foijjonto uá báiyum. Yárfore sálon ói zailegói sulawa nifái diyúm. Akérottú sálonor mazé kessú boór fata diyoré 5 minit aník gúri rakíyum. Acá gorí onoráttu añárár bídiyo fosón laiggé. Cúkuriya añárár fúañti akéri foijjonto accíla de yíanolla. Aró endilla cúndor cúndor rosómi hána ókkolór baabute bídiyo ókkol faibólla añárár fúañti tákiba bóli acá gorí. Zita Channel, acá raikkúm.